aprang si nang litung KEDO ko we aphan hempujiso men pen payer ni agardom pachirlo ning thelo nang litung KEDO ko we da me sen pen si do bom lang pusi adun tu ilitum phan ke ja tumate litum executive secretary ke hai Reverend Benting Teron la pen kaprek ki theki ding do ana phanta akero pilo nili phan la puson our sai ki mini ki piapot nili nang litum aning nang tum akar I ateng aklar dak pen nang than thek thi da tai ji mini bons da ARNAM phan lang ra nili phan di ai tha bini aning kan wang da second Sunday of May laki pirthia dang ta pe tum phan kachero arni mate Mother's Day pe man pon verlo ko son pensi labangso arni ki plang mala ke ilitum KEDO weda kachini si ki onglo bon samiti hek pen puthot ining matha damra thura pet sina Anna Jarvis alangli inut American school teacher bi hek akupenta alangli apeya phan kaching hon pik abang pi most of 1905 aningkan May 9 journey alangli pe chewoi pi chuilo alangli aning duk lo duk pik lo kroi tek te deng un edet ana son aning duk itlo ningkan hinia phi mate 1907 second Sunday alangli inut bahini jer picture potu phan ahem che phasi ching room una hot pe ya tuma phan aman ki pipen kacharo arni ki thik ji alam jai dun lo halabangso arni ke chitong dun atum chi don dun lo la det pen alangli to joy je anajarvis kaprek atuma phan setame labangso idea share si pache thang pon bom lo la puson si monduli ke jatum la pen America det angkang pi ke jatum anaphan KEDO tok si labangso alam pachini lo kijo si hala so hut KEDO bom US Senate President Woodrow Wilson aphan sitame KEDO palipen lam jai si aning room lo Anna Jarvis ke claim kachepaduk along ARNAM AHIRJUME dodun si President sitame arni hot si America dead long Bay arni national holiday announced lo la son si 9th May 1914 ke jeng si Bay arni peman pon lo inut asopi apeya phan kaching hon kachimar pik penajok pini ilitum ta peya akang hon ikalana alam arni wang ne jema tharam thek the pusda choro thek the pusda me labang sorni ki thik pen ajok ilitum ta choro la pen jema thadum lo le jek pen ARNAM AHIRJUME chohangla hempujisu nang phan akero pipar piklo nilitum phan mi sen pen ke pi apot nang le labang ther kaning je ona hot nang le ning ke ha teng pen le ni phan pining je long tha jesu amen pen sia dom lo amen pinia pharman bible lang deng ni li ke lang dam je phan kang wai la ke barang ding pi pli an deng so trainer ke pen in koi an athepi la ke ni la son se pulo ning ke hang la pen mesen akama phan ang tin ke thema de willingness and courage por hilang ke barang ning pi pli ang deng so trainer ke pen in koi an si Moses dam si ahupo jetro along che voice alang li phan pulo nili kachuning ri alam do nili che pho chero atum along Egypt adet pache dam ra nili pache voi long tha la pen hala tum reng bom lang ma la nili lang dam pu la pen jetro Moses aphan pulo ning kang sam pen le dam non Krisir kep lapen Midian adet Jehovah Moses aphan pulo damra Egypt adet jevoy non bima non nang pran ki nang ki henji aning ki hang atum an thi koi dang lo ning koi lapen Moses apiso lapen asupo atum nc gadha attack paron si Egypt adet nang jevoy lo Moses ARNAM achinta arideng si pon lo Moses ahupo aphan hukum johang si apisola pen asumar tumpan gadata pardon si hem pen barlo Moses jok pen touching vai vela pen Egypt adet kedam ji a hok pet a thema te a reason jok phan ta than the pin pen si
bar chui lo ilitum labangso ang deng long la si thek long lo pini payer ni nili Moses aphan kali si alang li piso Zipporah aphan si focus sam chipaning hang Zipporah lang like Midian a priest lapen Richo sopo Jethro asupilo Gersom lapen Eliezer apelo alang like Bible long kachithang uabang pikali Exodus mate ke bar inquiry ang deng pihini ang deng so inquiry si ang deng pipli ang deng so inquiry pop and inquiry drop ang deng so craner gap ang deng pi craner gap ang deng so isi pen drop la long thom anvet amen keto bons nami alang li kailo mu pen ilitum chari dam asondo Jehovah Moses aphan Egypt adet pen Israel arat so tumpan kapijok dam chi aphan si toilo la kidam tovar ki sang pona hot Moses aphan Jehovah ki pathiji aphan bor ilo Zipporah la theklong pen Jehovah ani ki thi alam chini si tong se kot Eliezer aphan arlong artari NC a okang duk rojet si akeng long ven good lo la aphi Jehovah Moses aphan utikang lo Hebrew atum osomar niner gap ke chok ahut sumot en vek nang jarondo la en pulutang te adai ke aprandam joiji Moses inut ke ja abang Jehovah akam ke claim pi lapen alang li pen chingki voy abang lo pons tami alang li da ilitumason thak munit jot lapen ajok munit jot ajok asopo ki bi niner kep chok det aphi sidami sunot ki NG aphan teng ni phuplo la sona hut si Zipporah aning ki ripen la chini si akinang sot asai ang deng claim theklo Zipporah aning ki ripen agyan pen ajok apinan Moses kithilot nang jia pota pejok dun det theklo ilitum Zipporah pinan ki claim ji asailong kachi don dun de mate kachi hili dun theklong le nili phanjong se nili hemsor da di phudunang nilo ha panjan ba kaprek adim ba adet kaprek le dodam nak pura nili purote nili ning chidon dun tong thek thesi nili hili dun vekji athela dak nili ke do ke pathir tang adim nili bari chelang pen ningching sampik adim lo lasila kachi otikang pup ji aphan ke matha sungrum bon sitami Zipporah thang alam ta heli dun de pin pen si apinan Moses ka pin khat aling si claim lo asopo bihek lang sitami aning ke hang pen kachi sitting pen apinan aphi dun lo pini pe atum ilitum mate ANIMARLI do anan emithang aphan charju sina ke chengsi ke helo je Zipporah phan son pini ilitum aphan ARNAM ke hang a hut ining ke hang pen ke kroi pen ili dun thek jima soni ma gala helo ilitum kido bom ring misen adim mate ilitum a comfort zone chi otikang pen ka prek chini ne pin adim kidam pen sai ki me ke claim dun chi apat in thin che pathe tu thek jima athema pini pirthe prek pik tang lo la pen bi hek lo iri chingon ki bear pen si ajat abirta la pen gyan talong lap lo esomara tumta ki matha la pen ka charli prap pikangjang physical activities mate osomar ke joy ke kat ke pathu alar video games nang lol nang dolo classroom alar online classes la pen video conferencing si dolo ajar saita hempen dimlong tot lunsi pachok lap lo kiso avur aphi ong nang te bok ong green zone non orange zone nang man si red zone nang ki plang ji dok dok lo ili ko son ko an ka chirok tok pen ki do thek ji ma la an hello ili tu aphan akimi nai pini payer ni ili tum pay marmate ANIMARLI do an hem phu phan AHIRJUME chu hang lo nang je ili tum hem ka chilana unang hut an su se ili tum ki matha ki parsik dun thek ji ke prang dun muchoji kachirok tok muchoji lapen ansu se jisu ason ke plang dun thekji aphan athe na hok pen ba
ajat pen le cheng sida kijut ke Kristo henlo. Ilitum katu kavela ARNAM AHIRJUME PEDONANG. Amen.